Helo, neu fel rydyn ni'n dweud yng Nghymru, sorry boys, dwi ffili dod allan heno, dwi wedi bod yn sal dros bob eitem o ddillad sydd gen i. Mae pobl yn credu fod yr iaith Gymraeg wedi benthyca llawer o'r ddiodychiaethau eraill. I think we've borrowed loads from other languages. So dwi eisiau siarad am idiom sy'n dweud llawer am gymeriad yr iaith Gymraeg. It says a lot about the character of the Welsh language. Mae'n bwrw hyn wragedd a ffyn. Ystyr yr idiom yw ei fod hi'n bwrw glawn drum, that it's raining heavily. But the literal translation would be, it's raining old women and sticks. Sydd ddim yn gwneud llawer o synwyr. In fact, it's more like nonsense. Yng Nghymru, mae'n bwrw hyn wragedd a ffyn. It rains old ladies and sticks. And that is bizarre, admittedly. But in England, it rains cats and dogs. And that's perhaps weirder. Ond pam tybed? Wel, ym Mhrydain, mae'n bwrw glaw gymaint fod angen i ni greu ffyrdd fwy diddorol o trafod y glaw. I sicrhau fod ni ddim yn diflasu cymaint i fod ni'n toddi neu ffrwydro. You know, we have to make sure we don't get so bored that we melt or explode. Ond mae angen i chi fod yn ofalus wrth ddefnyddio'r idiom. There are a couple of tripping up points. Mae bwrw yn gallu golygu pethau wahanol. Yn yr idiom yma, mae'n meddwl raining, bwrw glaw, raining, bwrw eira, snowing. Ond mae bwrw hefyd yn gallu golygu hit. Then dwi'n mynd i'ch bwrw chi. I'm going to hit you. Ac wedyn, beth am y llythyren a? If it's just an A, it means and. Ond hefo to bach ar ei ben, mae'n meddwl with. So if you're saying, mae'n bwrw hyn wragedd a ffyn without a to bach, you're saying, it's raining old ladies and sticks. But if you say mae'n bwrw hyn wragedd a ffyn with a to bach, you're saying it's hitting old ladies with sticks. And that's not okay. Fel mae Orwell wastad yn dweud, be careful with your idioms. A fel dwi wastad yn dweud, I'm sorry, I'll stop.